Ӗмӗр ӗмӗрлесси ун урлӑ каҫасси мар. Ҫакна Муркаш районӗнчи Москакасси ялӗнче пурӑнакан Неонила Степановна Белова та ҫирӗплетсех калать. Ҫак кунсенче 103 ҫул тултарчӗ вӑл. Тӑван-хурӑнташӗпе пӗрле сумлӑ ватӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Аттене илнӗ укҫи ҫук, укҫи пулсан пынашатпа, аттене сусанӗ ҫук. Юрлама сӑлтавӗ сайра пулнӑ унӑн пурнӑҫӗнче. Неонила Степановна выҫлӑх ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Тӑватӑ пӗртӑванӗ пӗчӗклех вилнӗ. Юлнисенчен Неонила чи кӗҫӗнни пулнӑ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчен йывӑр аманса таврӑннӑ ашшӗ пурпӗр ӳстерме вӑй ҫитерейместпӗр тесе тин кун ҫути курнӑ пепкине чӗрӗллех пытарма шутланӑ. Анчах амӑшӗ хӗрне вилӗмрен ҫӑлнӑ. Каласан та никам ӗненмӗ. Тен, ҫавӑнпах Турри вӑрӑм ӗмӗр пиллерӗ пулӗ, тет кинеми. Амӑшӗ пӗчченех ӳстернӗ ачисене. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тухсан Неонила Шупашкарти ҫар заводӗнче ӗҫленӗ. Йывӑр вӑхӑтра кӗтӳҫре те ҫӳренӗ. Пурнӑҫӗн пысӑк пайне вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Эп 42 ҫул вӑрманта ак-пӑка-пӑкӑш кӗреттӗм. Веҫех эп лартнӑ вӑрман конат. Эх, теп, пӗрсемӗнне паламанни ҫук пуль. 18 посадка ӗҫлет ӗнтӗ. Аках пачӗ. Миҫе гектар ӗнтӗ хӑй ӳс ларать. Веҫ тепӗр лартса чанӑ. Пӗр ҫул, пилӗк ҫул пӑхмалла пӗле ӗнтӗ. Пилӗк ҫул пӑхмалла, уход тумалла. Мана калать, давай, эс лартма-ха. Эс лартан, ӳсӗ час чӗрлет. Мӑшӑрӗпе ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ Неонила Степановна. Упӑшки 1985 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӗ кинеми ятарлӑ программӑпа панӑ хваттерте пӗчченех пурӑнать. Сывлӑхӗ пирки ӳпкелешмест. Куҫӗ ҫеҫ япӑхланнине калать. Апла пулин те кӗпе-тумтирне те, чашӑк-тирӗкне те хӑех ҫӑвать. Виҫҫӗмӗш хутра пурӑнни те чӑрмав мар уншӑн. Ҫанталӑк аван чухне кунне темиҫе хутчен те никам пулӑшмасӑрах урама тухса кӗме пултарать. Ҫак ялтах пурӑнакан ывӑлӗ патне те ҫухрӑма яхӑн ҫуранах кайса килет. Мӗнле лайӑх, мӗнле лайӑх пурӑнать эп халь. Ҫитӗ-ши, ҫурса ҫур ӗҫлекен ҫук. Хам ӗҫлеп, ҫурас киле ҫурап. Неонила Степановнӑн пур ачи те кӗрекере савӑнаймасть ӗнтӗ халӗ. Вунӑ мӑнукӗ, 21 кӗҫӗн мӑнукӗ тата вӗсен виҫӗ ачи вара уншӑн темрен хаклӑ. Кукамӑшне саламлама ҫитнӗ Александр мӑнукӗ тӑхӑр уру таран тӗпчесе пӗлнӗ йӑх йывӑҫҫине парнелерӗ. Ҫулталӑка яхӑн тӗрлӗ архиври материалсене тишкерме тивнӗ унӑн. Хамӑр камсем, хӑш йӑхран пулнине пӗлни, ачасене каласа пани кашнин тивӗҫӗ тесе шутлать вӑл. Неонила Степановна патне Василий ывӑлӗ тӑтӑшах кӗрсе тухать. Кунне йыра килпе пӑспа. Алле ҫак унта. Амазон терӗп. Неонила Белова Москакасси ял тӑрӑхӗнче чи асли. Хӑй патне килекенсене тараватлӑн кӗтсе илет. Нумай юрӑ пӗлет, ӗлӗкхисем те асӗнче. Уявра ташӑ картине тӑма та вӑй-хӑват ҫитерет. Тунсӑх пуссан вара чӳречерен курӑнакан хӑй лартса ӳстернӗ йывӑҫсене пӑхса савӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.